Pura cang kéto maksud. Nggih. Mi nasi bebindang. Dan sambal bawang. Kangguang yang penting tidak ningkang. Nggih. Oh. Apa nih kira-kira sepanan tuh? Oh, daripada ngamah ya jangan-jangan ningkang sing nyak tuh lek-lek tuh. Tuh apa makanannya jangan nih. Yang penting kan kurencana rajin ya. Rajin, nggih. Subakti. Segilik, seguluk, seluung-luung, sebayantaka. Nyanggra puja wali ping kalih napak siti Ida Betara. Ya. Titiang saking Bondres Bolale. Ya. Rahina mangkin pacang ngaturang hadiah. Monyang. Hah? Monyang. Cen. Ya, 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 ya. Voucher. Alah! Cek benyar, ci monyar, voucher. Ya, inilah pemirsa. Tumben melihat Wakil Bupati Allah yang marah kali ini. Inilah. Ngekawin salat sembahyang kala nirang bareng. Gelis wayuan sira niki aku jamuaken kanang putra luwih utama kadiman. Oh, ale, ale. Ingat-ingat, nah. Mesih ngapor. Dewa Temuni. Wih. Terus kan, Bang? Wih, ngamping sokis minuman dingin tuh. Amat merdeka hidup. Empok kira. Tumbén séhat calonarang sing misi bangké. Yén biasané asal bo calonarang, wah, ditu ngeraig, bleganjur, biak, biak, bangké teka, bin idup. Ada di Bali kan ada mati, nyidang mati hari ini, ngidupang bin jep. Ngundang liak hari ini, liak sing ada teka. Liak di Bali sudah mulai punah, bro. Karena onyo para calon liak sedang metiktokan. Sekeding, sekeding, mulai keding ini, onyo liaké jadi. Onyo liaké sekedang, sekeding jadi tepukin. Apa ja pengaruh di medsos, tonyo kena pengaruh medsos, kayang kurenan tiang ya. Kicau, kicau, kicau mania tuh ngeliak sing dadi-dadi. Makanya jadi ané sakti di Bali sebenarnya bukan liak, jadi medsos. Ané paling sungsunga ke nyama Bali jadi sing Ida Betara. Handphone. Yén sing ngodalin, lambat ngodalin, sing dadi masalah. Yén lambat males WA, dadi masalah. Makanya sungsungan aké di Bali jadi Sang Hyang WhatsApp, Ida Sesuunan TikTok. Boleh tiang lakonan bejek munggang canang di pelinggih besik ke panglima tuh munggah di TikTok, munggah di Instagram, munggah di Twitter, munggah di apa namanya, Facebook, mara terakhir munggah di pelinggih. Boleh kanti kiap Betara ngantosang. Tetapi astungkara semeton titiang ring banda sareng sami mangkin subakti ring linggih Ida Betara gumanti sida kenak rahajeng rahayu luar biasa. Lén tuh. Uling dius calonarang beda. Wih. Condong galuh klasik. Mebo calonarang. Sing misi bangké ten séhat sami. Bangké. Jeg penabuh nanti tegen onyo jak konyangnya. Nyén ya megamel. Makanya orang dia nak jani gumi di Bali bo ngancan kéweh iraga idup di Bali tuh. Orang percaya jak Widi nak sing. Orang sing percaya nak rajin. Yang mengelah misang itu. Megaé di pariwisata. Yén orang percaya jak Widi nak percaya tiap pagi nak kupang lima. Nunas ica, tapi tiap hari mabuk. Setiap hari mabuk, asal bo bikin megaé semangat tuh, Betara jaga makarya niki. Wer. Ke di rongos megaé, keluar jam 5 mabuk, ke jumah ngereh. Tiap hari itu. Sebenarnya Betara ini stres ngurus raga. Apa tagih gitu. Jani Betara mesti ngidang mengikuti permintaan, kéngkénang Betara ini telah gelem-geleman di Bali. Tiap malam megaé, teka uli megaé, tiba-tiba singgah di warung Alfamart, singgah di minimarket, singgah di warung Madura, beli permén, beli coklat. Tiap hari mararapan permén jak coklat. Panes dalem Ida. Tiap hari Ida, makanya sing salah jani gebogan nak di Bali itu nganggon larutan. Pocari Sweat. Gitu-gitu. Ya, karena kéngkén gumi praktis. Restu, jero. Iya. Ampun, dan nasi yang dikau dengan. Ingkon apa ngidang. Bedalo PKK ne sing ada bani ngayen, lanang-lanang ngayen tuh. Tuh. Ingkone, ingkone. Mak ingko ya. Ingko besik tuh kan ngindang. Mun nak zaman jumah yang enak gitu masih asal wada karya gedé kéné, PKK-nya duduk manis. Duduk manis. Apa kelape? Set. Sanja mengigel di Jembrana gitu, di rumah nyaman dah. Rekam aja gini. Minjem suwung rekam. Ih, ih, dijo rekam sengap maro adi ilang, tiada sing ngepencet HP ini. Bes gaul, jani mah kalau orang ibu-ibu gaul. Ini nak lingsir-lingsir gaul. Makanya iraga di Bali mangkin adalah orang yang paling sukses mengikuti perkembangan zaman. Tetapi walaupun di balik perkembangan zaman kita sukses, tapi jangan pernah lupa kepada Ida Betara yang bersena di Pura niki. Dumadak-dumadak jagat, ya, jagat Banda ini ngemolihang kerahayuan lan kerahajengan. Tetap harus iraga matur bakti. Makanya dia kimut-kimut mayadnya 17. Dia takut-takut. Yang mengelakukannya kadang-kadang kadang ngabo ape, ngabo pakaian, mentereng pakaian. Pakaian mentereng, songket mentereng, HP mal, tas mal, ke pura madana punya mali. Misi metulis, gitu. Bu Alvin, 20.000 gedé saja nol. Padahal sebenarnya dia mampunya 100 bani. Eh, sing awal ganti ci jojo gumi kurang pendidik satuan. Daripada nyatuang kurang ci. Luung sing kurang. Kéto, raga dadi amuannya harus mendukung yang namanya wanita. Masalahnya? Menci pragat mekerah ganjak kurang kerja-kerja kurang ya satuan. Mana ibi nak kéto ya pas hari Minggu. Apa hari Minggu ipuan kan? Hah? Hari Minggu kéto ya Pak, ada ke matahari kéto. Jemuh, tapi natah uyut ya. Ci jelema lengeh, Matahari department store di Denpasar tuh. Mana enaké ngam ke matahari kan jemuh kan natah. Makanya payah sing kurangnya kapa-kapa. Ya, ngoyong malu. Iya. Dulu wong dadi penonton itu tuh. Ada gitu. Kipas man, emon, payu. Raga di kali ini tuh uyak angin belusan tuh. Sing kena sibuk di jamin terang benderang. Gitu. Oh, tukang terang hebat. Jadi 24 jam tinggal. Ada gitu. Dan udah di pura itu kan ubar. Ubar itu. Dia betara engal-engal nak sing kuat begadang. Oh, taro engal-engal. Jani pokoknya si raga pung ayah sing bawa pecu. Udah sing bawa pecu. Gua tutup gerbang. Sudah di penjara, cang. Tapi sing engkek. Adi sing. Dini beragam aja, kéngkén carané menghargai wanita. Cara dunia kan sing sangat sibuk ibu-ibu, eh. Oh. Karena apa? Apa? Karena ada bapak-bapak yang melindungi dan memperhatikan seorang wanita sehingga wanita itu lebih dihargai dari sebelumnya. Kenapa bapak-bapaknya melindungi? Kenapa? Karena ibu-ibunya lebih teliti. Ya, maka dari itu, ibu-ibu harus siap menerima lindungnya bapak itu. Dan bapak juga harus siap membawa kebutuhannya ke mana-mana. Pindah ngaku ancang. Karena semakin besar kebutuhannya bapak, eh? Semakin tidak bisa nyaluk cawet. Apa hubung nih, cing? Ae, kan? Meli cawet sih, kita kebutuhannya gedé-gedéan. Sing itu hormat. Men cang adi bani cing orang ibu-ibu tuh harus dihormati, ya kan? Iya, karena wanita adalah seorang istri. Istri. Yang ada nak lo demen mau payas, debeleh anu. Begitu. Karena dia mengikuti namanya istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Oh. Makanya ada pelih nak lo demen mau payas, demen ke sablon. Salon. Betul. Raga dadi nak muani harus siap menjadi seorang suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Kuda cenglah supporter. Oh gitu. Ujar cang kuda manglegain jalan ke jumah kuda ni ke bang. Ini gede sih. Jang misi ngemangkunan cang sing taén. Tadi sing? Iya nyemak kedidian. Iya. Ke jumah koné ngejang tas bokroek ke tasé. Mengenah becicing taén mayasin kurenan. Oke, kenapa ya, cang kuda, apa dan depan jelek kita kurang cikan awang kurang cang di gede Islam dengan itu. Sing Islam ada tuh. Mana apa? Kelau. Oh. Kurang cang mana toleh nah. Iya. Biru dongker. Bukan ibi, ibi nak kan jadi nyimpen di pura. Ibi ke pura, mau baju putih, kamban kuning, kalau mujang nih kamban mendet, gitu. Kira-kira rantasan tepuk. Payasin kurang yang kurang cang kan cang menyadari bahwa kurang cang kulit Islam, cang orang mau payas, loh mau payas, pang sing lah kata jak PKK nih skincare beli. Apa tuh? Skincare. Apa tuh? Cenawang ci. Eh? Skin artinya kulit, care itu perawatan, perawatan kulit agar tampil lebih cemerlang dari sebelumnya. Oh, nganggo skincare kulit. Skincare. Begitu si sang bedik tuh. Amun mana? Ini jaket kulit jangan usah. Sing dah dia nganggo jaket kulit skincare udah muo tuh. Wah, ngono. Oh, meli di kali di TikTok kali tek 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 tek. Yén jit ané burik tuh nyak ban halus. Ya, tuh sing tawang. Ini cang lah kurna jit nih cara kukungan nyawa nih. Kene salukin tuh. Apa? Legging. Bungut si salukin legging, dadong cang nyaluk legging ibi. Ini senam lansia ke Banjar, kene udah dong ini umur 92. Eh, melejing ini di jalan. Eh, malah pesu gini. Mas sepatu warna oranye. Wah, bisi jepit rambut. Bok warna putih. Dadong ci jauh. Dadong cang liwat buka di pintu gini buka. Wih, luwung ci dadong seksi kelipak kelipuk kelipak. Mara tolih ternyata leggingnya lebih. Oh, dadong, dadong cini dia cara pakai cot tuh. Coba kamu berpikir tuh legging kok ketat tuh lebih amat kisut jit tuh. Ya, sing kéngkén yang penting nah, skincare beli ya. Skincare beli. Di jangan alih. Pokoknya di jangan alih di TikTok. Di TikTok ya alih tak tek. Ada yang sing beli skincare nih merek nih apa tuh? Nenek goyang 69. Nenek moyang. Tahu, tahu, tahu. Ya cang sing to. Apa? Cang Kak Yoni. Ulah luung madaster sing BH. Receh, receh. Itu wong ke tegal koné, Kak Yoni, Kak Yoni. Ini Kak Yon mau ngapa sekarang ke tegal, gabler. Cang ke depan, wow, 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 wow. Ini bu goreng cang tegul sampai ini cetak yang bungut. Kakak itu boleh. Mara orang ngelih skincare tuh, langsung ya cekot, cekot, cekot. Di cekot. Tuh, cekot, check out. Tuh. Ben manis semang langsung teko. Atas kresek barak skincare gé. Lu beli skincare apa kembang rampe tuh? Cang sing nawang nak iya lah. Ah, kresek barak apa skincare? Nak montok udah lihat produk onyang beli ya. Ya kan cuma mencelap ke kamar mandi 2 jam sing pesu-pesu. Tadi bisa. Cang penasaran nak udah ya meklo. Intip uling song pintu, ternyata uji coba skincare. Wih. Pertama, penggunaan facial wash. Apa tuh? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengumbah muka. Sabun muka gitu nah. Kita tulisannya kayak gitu, gebek, keluar bisa dibilas. Selanjutnya masuk toner. Anggon bersihin cat. Oh, thinner. Toner. Wah, lengah-lengah nih. Digebek, keluar busa, dibilas. Selanjutnya masuk moisturizer. Moisturizer. Digebek, dibilas, terakhir masuk plester. Tadi plester. Langsung keles gitu. Ada lebih nyangket. Apa? Kanji seduang bungut. Lengah. Suan manyos majelap ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju musuluh di meja rias ben skincare mererot. Wih, kurang cang itu masih skincare di kamar. Wah, bek kamar masih skincare. Begitu? Nah, iya mendagang. Iya. Kak Yoni, Kak Yoni ngemang. Bangun nyilih. Ini, ini ngendos tuh. Oh, ngendos. Pertama nih, sut mayus tuh. Oh. Anggon day cream. Ngah krim, man krim, dut krim, yan balik krim. Kadang sih keluarga krim, kadang sih. Day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Kadang cang krim keluarga. Suan nganggon day cream, masuk serum. Serum. Bas tebal nganggon serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muanya putih, asik, bawangnya selem. Ah. Muanya gebek, bawangnya sing. Ajak tangkil ke pura, masanggul barak. Sanggul barak, mau putih, bawang selem, ujan gerimis, cang majang uling duri, kadén ngiring rangda. Makanya cang sing juari ngajak kurenan ke jalan. Ada sih. Nah, boren cang sekonden ya bidan. Jadi kan mara meli Kak Yoni, Kak Yoni ngemang. Begitu. Bukan nenen kan mau pupur biasa kan. Pupur biasa. Pupur biasa, boren putih muan. Tiba-tiba ngoyong di pura kan tujah ai jadi. Oh. Hanyut pupure. Begitu. Mempel-pelan di bawang. Boren cerita TV tahun 82. Enggak. Hitam putih. Hitam putih. Tapi nak kurenan cang demen ngigel. Hah? Kurenan cang demen ngigel. Eh, kurenan cang lian demen ya? Enggak. Mau beli dracin. Oh, baat berarti, oh. Ada, baat. Misi medacin. Dracin drama Cina. Oh. Lu mau sing beli HP nih. Bener di PKB sing ngigel drama ini di Cina ngigel. Ada drama Cina. I Petruk itu. Sing drama gong, drama Cina kan. Aduh. Di HP lu. Oh. Kurenan cang tahu kemarin kedar matanya buat dracin. Seulian sesai mau beli dracin dia terobsesi. Apa jemaah kene kadene CEO. Cang ketuang apa jak kurené? Engken. Kamu CEO ya? Ndak, saya daso. Aduh, terus ya tuh. Ada koné tukang sapu di jalané, CEO yang menyamar. Satpam CEO yang menyamar. Ini masih maru Ida Betara menyamar jadi CEO, jadi barong. Ketawa hati. Busan rangda besudu kan CEO yang menyamar. Ada itu. Lu ngelah karyawan buat kerauhan. CEO. Iya, ada karyawan kerauhan. Tuh, mau beli selesai, mau beli itu, cang pergi no, kadang ke CEO menggenap cang kagin. Kalung joda. Beliang. Hah? Jadi masih betuan, uling 23, bunyi 18 jadi. Ah, mahal sih. Cang pidan memang ya mahal, pidan kan jadi 800 yang beli itu. 800 apa? Ratus. Per gram. Ih, kalung kurenan cang kalung joda pidan itu kan mudah cang beli 28. 28 apa? 28 juta. Nu jadi. Sing begadiang ke pilkada. Iya. Ya kuda, ya 28 juta. 28. Adi mahal sih beli. Men masih 800 pidan. Cang ji 350 mara ibi beli. Dija meli? Gedé sajan man 350 tali. Toko emas dija? Di Shopee. Itu bang anggo makelo kurenan. Aduh, aduh. Yén barang Shopee anggo dibongi ketelun kayang bong belung. Yo, Bo. Itulah hidup tuh. Itulah hidup, Bo. Alpaka. Ada. Sing gitu, ukuran jangan yo beranggap cang CEO. Magenep tagin kalung joda tas emoji itu. Gedeg basang, milah cang uro, bocor cang aden, ya, yo, nagih cang kéné, yo, sing ngidang miang. Regih cang tas sing ngidang beliang, cang ura di jalan. Ci sing sayang. Adi sing sayang. Liang. Cang kan mau berusaha. Tapi sing liang ci. Hah? Sing liang ci. Sing kéné. Umik kurenan ci. Umik kan? Uyut ya bungutné. Kéné man. Tapi kéné cara cang. Paya ngerti isi hati cang. Sepeda nyeliwat gending cang bang lagu Cina. Bang lagu Semua gending Cina. Iya, jelas tuh. Nyeliwat srek. Gending itu ya. Di sisi nyingoto wang icang yang batang cang sing lahuang kalong juratas muji cang sing nyidang liang. Ulian gain cang tukang. Magenep je tagini, makejang tagi liang, cang tusing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang. Kang Wang nasi bepinang. Misi begerang. Wang, wang. Yen sambal bawang. Wang, wang. Pang sing cara dongkang. Kurenan cang kéto maksud. Iya. Mi nasi bepinang. Yen sambal bawang. Kang Wang yang penting Cina ningkang. Iya. Oh. Apa nih kira-kira sepanan sih? Oh, daripada ngamah ya jangan-jangan ningkang sing nyak tuh lek-lek tuh. Tuh apa makanannya jangan nih. Yang penting kan kurenan cang rajin ya. Rajin ya. Oh, saja tuh makanan mewah jeng ini tuh apa cuma gaé tuh. Iya. Betén bangun sudah di bang bepindah tuh. Dong, dong, mangku sing lagunan kono dong. Hah? Mangkunya? Nah, kayaknya kurenan cang tak bersyukur masih akéh lagunan nyak ngayah ini. Nah, udah. Rejang. Bisa nih, Rejang. Tapi bubar pada Rejang. Masalahnya apa? Begini, bu pura cangé misi wantilan kéto bedik. Nah, begitu ngerejang jadi bujang belantas. Menék ke wantilan. Begitu. Kurenan cang ngasih ten latihan. Timpalé ngerejang réténg, ya ngerejang rejing. Ngerejang rejing kan? Nah, timpalé ke tengawan, ya ke tengepon. Dan muruk peh di belakang. Belakang oyang, belakang, belakang oyang. Gayanya. Bunga emas. Palsu tuh. Itu palsu? Oh, bunga emas palsu, krongsang-krongseng, boen gelang misi plekutus nih, plekutus. Yén tuh muspo kalah kéné mangku. Oke. Bunga puyung krongsang. Tuh bu ngerejang jadi, ngerejang cek sing tawa, bedi nganti ngangset di temboknya beden pelangkiran lah ngoyo. Kurang sih. Oh, beden pelangkiran begini. Jero nyuwun, jero nyuwun betara dah begini. Jek nih, Bu. Oke. Ngeroksak bunga emas, beden pelangkiran kan misi umah tabuan. Begitu, iya. Oh, besamrak tabuané, rejang bubar, bibih mangku besil gitu. Udah bisa bibih mangku besil. Oh, jek ini ngensup tabuan. Yén sing lanjutang mantra, nak nu puja wali, yén lanjutang gajel ke tabuan. Oh, kéné jero mangku. Aduh, aduh, aduh. Enak-enak, sudah gitu. Men kurenan ci demen rejang. Ci sing nawang. Kadang jana kurenan cang, demen ternyata kurenan ci demen. Iya, kurenan ci man pengaruh. Kurenan cang kuda liun rejang di Bali konyang aja tuh. Cicil unur-unur nih kan. Kuda liun rejang konyang aja tuh. Ajan. Ada uling rejang renteng. Rejang Sari, Taman Sari, Taman Bungul, Taman Pulih, Taman Pergembal, Bebangkit, Bagio, Pulau Genti, apa ben, Ibu Sugih gitu ben. Konyang aja no. Tapi yang paling fenomenal tuh. Apa? Pas buruk rejang renteng. Wah, sembang neman buruk rejang renteng. Petang sing nang pulas-pulas bangun jam 1 ngejak ngigel pek pulas. Patuh kurenan cang itu masuk. Jam 2 bangun tuh, sing nang pulas ngigel, umah bocor. Iya. Jam 5 di semua bangun, tayung sapa nang ngejak langsung ngigel. Ya. Mau jalan ke pon, ngigel. Mau jalan, ngigel. Ngigel. Pas diapang pintu pawon ngangsal menjepok. Buka malu pintu. Cuma pengorengan. Yang di luar kompor. Cuma bepinang. Yang di pengorengan. Cang kéto maksudné. Engkén? Patuh ternyata. Patuh, engkén? Jalan uling di balé daja kebon. Sing misi muka pintu, Bon. Oh, ci muka pintu. Sing apa nih misi pintu. Iya. Langsung dia lolos ke tengah. Jemak pangorengané. Jemak nangis enyuhé. Jemak abé pindangé. Ketekang kasih telah. Buung nyakan. Buung nyakan apa sing ngidang nak cuma kujang kadang nak begitu. Oh, nak kurang cengek, oh, maksudnya. Oh, kurang iya mana CEO. Sing! Kurang cengek, oh, maksudnya. Oh, kurangnya paling apa teko tuh. Sing, sing, sing! Kurang cengek, kurang cengek, nak sama seperti itu juga. Gitu. Ya, apa? Nak ikuan ya, anak kuro. Oh. Yo. Hah? Mai maju, Dek. Bro, bro. Hah? Permisi, permisi. Bungut bebawa di duri, ngono sih. Ya, saya bungut bawa, emang suara bawa, betul. Perang antara bungut jak suara. Monyet yang ngalah anu, nak penkuung. Hah? Monyet yang ngalah nak penkuung. Buung itu sih. Kandung kan maksudnya. Ah, monyet yang ngalah nak penkuung. Oh, ada ngabo-ngabo jukung tuh. Sing, sing. Penkuung, nying, nying, nying. Bang Piting. Sing, nying, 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 nying. Mana bikin? Sing, sing, sing. Nying, nying. Cicing. Orang cicing yang nyaman nying. Sing maksudnya apa orang cik kurang tahu? Oh, nak kurang tahu, nak ikuan kan nak kuro yo. Oh. Oh, ya nak minum yo. Nak minum ngayah yo. Ngayah apa? Ngayah gitu. Iku apa? Yo, yo minum ngayah gitu. Rendang. Rendang apa? Rendang rengeng. Woi, buat. Nggih. Kurang mang ngengok ke ngidang ya, rendang rengeng. Sing, umurah ya, ya minum ngayah gitu. Iku apa? Ngayah gitu, rendang rengeng. Oh, so ngayah gitu rendang apa kenceng? Sing, itu apa lah, sing. Apa kena ya ngomong? Rendang rengeng. Ya. Wah, anak ikuan ya, oh, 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 anak ikuan. Ngayah ya, ngayah ya. Begitu. Oh. Betul yo, nak sut yo yang rengeng. Nah, yo. Di jauh lo, di lekat. Sakit kurang sih. Sing, sing, oh. Kan urat yang. Oh. Yo, oh, yang rengeng. Begitu. Sut yo, oh, yang rengeng. Oh. Nah, yo, yo. Di lekat. Sing, nah, oh, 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 jungkrung, jungkrung. Sing, sing, sing. Oh. Oh, duduk. Oh, lekat. Kuat saya warga. Yo, Bang. Nak ngayah yang rengeng. Ah. Sut yang ngayah yang rengeng. Begitu. Nah, yo. Negak yo. Sut, oh, mau mati ya. Aduh, mak kengken kurang jadi bisa bawa mati. Habis dia maru ibi ya, cang opo. Sing! Urat jangan. Oh. Yo, oh, ngayah yang rengeng. Oh. Sut yo, oh, ngayah yang rengeng. Nah, yo, sut, oh, mau mati ya. Adi bisa bawa mati nak kenapa? Sing, sing, sing. Mau mati, oh, musmo, musmo. Oh, musmo mati. Sing, musmo. Om nyak nyuni nyun. Apa lah sih, Musmo. Ya, apa ya? Dua ngomong gitu ya. Ih, tahu, Mang? Ada apa sih bunyi sungai, Mang? Dia hafal. Ini Pak, ini jejak anak ini. Mana? Lain dunia ada, saya Malaysia, oh, nyak sungai bunyi. Iya, nak kalau mana, jadi nak lagi mana ada bunyi bunyi. Sih. Bunyi bunyi. Ini ada kan. Kéné, ya. Mang, oh, tuh. Misi nelpon cang nih. Iya. Oh, nelponnya ya? Iya, iya. Oh, ya. Ajak mabalih kéné. Ada apa? Sepak bola. Iya, apa? Boleh nggak? Piala Dunia. Ah, nak, oh, iya. Ya, ci becangkok. Foto belah. Sedang, yang ini nelponnya. Ah. Ada ngangkat uratnya. Urat. Oh, halo, nggak? Oh, En. Hah? Kurang cang sing cungi. Yang maksud ini kurang cang cungi. Sing nak itu. Biasa kengken sing een. Sing nak itu, yang kecil kan nak cungi itu kayak kurang cang paksa ci cungi. Nak yang dulu cungi, oh. Halo, nggak? Een. Halo, nggak? Kenapa? Nyala. Kurang, sengap yo. Nyembelih Pak Ola. Apa? Nyembelih Pak Ola. Pak Ola apa? Yo, jumlah rumah kan Pak Ola ada, nah. Saya nak, yo, nak nyembelih Pak Ola. Oh, Pak Ola. Nak nyanyi main, melanyah. Hah? Nyen jero manis. Apa maksudnya? Ada main tuh adalah melanyah. Oh, sukané main ke Klendis. Sing! Melangah-nyelah Mame membawa bola, lalu direbut oleh Mehni. Oh, mémén ci milu ngarang. Mehni. Oh, mémén ci milu ngarang. You the fuck. Iya. Oh, di ngorang fuck cing cungih. Lén-lén kok cungih bisa. Lo, Mbak, apa maksudnya? Nak, oh, iya. Cang jak ci bekoh. Nyén men kohin cang kok ci bekoh cang. Ngoto kok. Nyén apa namanya nih? Oh, manyong, manyong gitu ya. Sengit ya maksudnya ya. Cang lapis. Cang lapis. Lo, Mbak. Cang lapis. Bang, cang, bang, cang aku. Wah, asing ada jak telu, jak dua kan. Hah? Uang Iya, ya, ya, setengah mateng. Ini sisya di depannya, belakangnya gurunya. Sing, sing. Liak boman bingkisan. Liak bingkisan. Sud kenaikan kelas mirip di sekolah. Sud kuliah kan boman wisuda aja itu harus. Nah, langsung mah pakai bingkisan. Inilah mak mi momola. Lalu direbut oleh Mehni. Yang sing milu, ada mémén ci. Meh. Kan mau tu. Itu maksudnya. Lo mau nak nyeng, oh, nye. Cang mulut kau jak ci. Maksud ci apa ngomong tu? Lelah bang ya. Kan terus santai ya. Nah, aneh, anu nyén, pilih nyén. Oh, ini pilih cang, cang sebenarnya Argentina. Hah? Oh. Boleh aja tidak, Kang? Siapa? Manis. Ini dia manis. Oh, Prancis? Wah. Apa out? Out ni. Out ni, out ni. Hah? Out ya. Apa? Out. Kéngkén dia ngerti yang nak balik. Ya, wah, bom memunyi. Iya, ngomong kita lagi dunia, ngomong sepak bola, kan nak berpikir sebenarnya, membayangkan sesuatu kéngkén dia penonton cungih. Komentator cungih. Jadi sepak bola main kéngkén, dia komentator cungih itu menjelaskan. Kéngkén model. Jadi kan anggap berfinal. Nah, mana ini nah? Ini nah, mana? Nah, ini, siap, ini, nah, duduk, nah, duduk. Nah, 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 nah. Kondén, kondén. Itu kondén. Wah, nyetnya oné memunyi ya. Nyet. Wah, nyet, eh. Uli jo wasit. Saya, wah, nyet. Mit, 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 mit. Wasit. Kayang Lipri cungih. Iya. Mit, mit, kamu melakukan penalti. Apa? Penalti. Penalti kan? Iya. Dia ngorta. Iya. Mau bangkes cungih. Ini apa sih? Ada di tengah mau payas kene. Yén ci mabangkes engkén. Hasib. Yén cang kan hasib ya lén. Engkén. Oh, wedang nuwun Pak Mang, kata ajak petugas. Heeh. Nih, nih. Hanyip. Hanyip. Oh iya, ini gelem tuh. Duh, cang negak, kada cang nak munyi bodoh kan. Iya. Iya mau kokoan. Maksudnya? Ci kokoan engkén. Ya lén. Engkén. Nyoh, nyoh. Kayang betul nih cungih malah. Iya, nah biasa ngono kan perut gitu lén. Miut. Ya. Bala ya, engah ya. Benar-benar, baik ni ngomong. Iya, ni ngayah ni el ngenang. Wah, umén mang ngayah ni el mai, la, la, i. La, la, i manau. Apa? Manau. Punya juga Belanda. Nyén, dija? Ya, i. Manau. Ini orang di semana. Baik, bawa baju ni tidak kena sekali. Baju ni kada ada bungutnya. Sing aja dengan bungutnya. Sing. Bungutnya bawa. Benar-benar, baju. Ya, nuang, mau ngomong. Nah, sorry, sorry, do nak kéto, cipék, jak, jak timpal. Sudah ditunik, lebu. Sombong, san. Sombong, san, ngeok, nenek. Ngeok. Sekat dia terkenal madan mengeok tunik sing tadi. Anda berdua terlalu berani dengan saya. Ngapa takutnya ngajak timpal mangeok? Coba lihat di samping saya ini siapa? Jero mangku. Rayu. Iya. Jero mangku, wih, Ci. Ini sampah kelur lu mau nih. Lah, so Anda belum tahu saya ini siapa? Iya. Mangeok. Jelas. Iya. Udah jero mangku, jelas. Lah, men nyén ci kan mangeok ci kan. Komang Mas Jaya ada ci. No. Kamu siapa? Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak yungi. CEO? Ya. Menyamar? Ya. Lepaskan mulutmu. Tidak bisa. Biar semua orang tahu seperti apa aslinya. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang nyungi. Mudah-mudahan banyak. Kéngkén kisah bungut begitu. Sejarahnya? Oh. Sudah, Wanji. Sing. Semua berawal dari kecelakaan. Ya, nyong, nyong, nyong. Tadi mesti nyong, nyong. Nyong, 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 nyong. Apa? Yang musik cungih, Wanji. Nyong, nyong, nyong. Coba. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengambil sepeda motor. Dia tidak tahu remnya blong. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya. Dia terpental, nanjaplah bungutnya. Datanglah ambulan Rumah Sakit Sanjiwani Gianyar. Berbunyi sirenenya. Nyungi, nyungi. Nyui, nyui. Oh, biasa. Nyui. Aduh. Nyui, nyui. Apa wahnya, eh? Hah? Nik, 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 nik. Dia nggak mulai ngebawasit. Ya, bener, anaknya bener-bener nih, baca, nuang, ibu ngomong. Melang, melang, ibu, eh. Ya, seken ini kan aku orangnya ngai calonarang. Bener. Ya, calonarang orang jani. Wah, jangan. Sing ngisi Bandung. Oh, aé yang ngisi. Hah? Aé. Ya, aku masih. Munyi cara wong ang yang liya, no. Iya. Nyi tepok yang pengantem, man. Ci masih cara legu. Iya. Munyi bedik kira namplak. Nang hidup di cara umum, iya, selalu dibutuh. Apa lagi nih? Hah? Nih, aja perlu ngajak yang. Nah, lu nak gitu. Yang asli, jodoh banget ya. Bungut ci cara togel. Oh, dibuntut. Nih, aja perlu ngajak yang. Ngajak nih. Jodoh banget yang siang. Yo, as. Hah? Yolas. Dulu ya salah aja. Oh. Depan jek tanah. Sing main kan. Anu, kok cara tunggu. Iya. Selalu dibutuh aja. Sing serius nih, mumpung sing lah relasi liu. Iya. Ada pang tanah aja. Langsung kan, Pak, gimana? Di nasi, orang ada tanah, si nasi kan ya. Iya, orang, nasi liu, Pak, kan nasi. Sing relasi apa nasi? Relasi. Ini supir kada telah dulu ulah nih, Bu. Ada tanah hampir 1 hektar, tuh, ci benyewah nah. Oh, bunga jak jam. Sing diupung jumah dan awan, jangan. Oh, udah selek jam. Sing, ci meli ke bangka mudah tuh. Ji 200 juta. Enggak. 200 juta satu hari. Mau? Mal, cuma di sekat pasarannya. Oh, iya, iya, yang beli datang orangnya. Nah, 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 nah. Ci dia tulung sabar, nanti nungkit-nungkit gitu. Nah, ya, ci nyuang ji dasa bayar. Enggak. Oh, ara ji dasa. 10 juta satu ara. Oh. Tang moro. Serius? Jom je si O cungih ni, ni. Tang, tang, sing mau uni. Tang moro. Malu, takon suka beli tanah mesti jalan apa sih? Jalan, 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 jalan. Jalan 10 meter. Jalan 10 meter, mus, tahu. Tuh, yang mus di jalan, kan? Saya, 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 saya jalan, itu. 10 meter. Atau mau mus yang lewat, oh, tuh. Jalan tembus tuh. Saya, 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 mus, mus. Om, jalan, om, mus. Oh, bus, ida, ida, ida. Tahu. Gede jalannya. Oh, pokoknya, Ci, Apa gini sih tanah? Nah, dia mau belanja. Tanah, bos, bos, jangan beli. Anak-anaknya nak bos ini. Misi punya nyuh seket. Punya jati misi seket. Punya gedang. Oh, anu, anu, misi, anu, anu, misi, apa, anu, oh, miu, miu, punya miu. Biu misi satu. Saya, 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 miu, miu, oh, miu. Lengkap, biu ini lengkap. Saya, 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 miu. Misi, misi punya. Saya, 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 miu, miu. Apa tuh? Nah, nah, miu kan pemandangan, pemandangan. Piu. Oh. Nah, ngotang kayu ya piu. Misi di seberang misi air terjun. Oh, saya tukar dulu. Nah, nah, tegeh tuh. Bungut mati, jawet, jawet, oh, jawet, oh. Tadi jelek orang sebelum. Sing, sing, nyawah, nyawah, nyawah. Sing dawah biji dasar. Sing, sing, umo, umo, umo. Umo misi, umo misi. Misi umo misi air terjun agak tegeh, Dik. Wah, misi enak, Mak. Aming, aming, aming. Kambing sing misi nak pokoknya. Sing, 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 aming, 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 aming. Oh, mau paping jalan. Sing, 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 oh, sing, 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 ibu, lo. Aping. Ya. Aping misi nak misi air terjun dong. Jangan, nih. Oh, ada sejuta apa perang? Udah, nih, misi bangun apa sih? Siapa? Iya, iya, misi bangunnya aluk, apa? Sing dadi. Loh, awak kan inom di tengahnya. Iya, ci kan dadi investor, ci dadi pembeli di masyarakat, boleh Anda membeli tanah, tetapi tetap apapun yang kamu bangun, koordinasi dengan desa adat setempat biar tidak menyalahi aturan yang berlaku. Masih ngawak, ci malu ci ngelah pipis. Ci misi bangunan dua bisa dimanfaatkan, misi dua kan bangunan. Oh, nu idang anggo tuh. Idang anggo. Apa tuh? Pemuun sik, Merajapati sik. Iya. Di tanah sétra ada pengadilan. Lah, dia ulah-ulah ya. Benar-benar ini banyak yang wangi boy. Di tanah sétra ada ya. Mento nak sing protés, nak aja bu matanem ya protés. Bu jani di sétra nak bu gedé nak. Aben jani. Hah? Ya. Bu Sang Suratma, utara jo Sang di Merjapati, bu lunan mau PHK jani. Lunan mau kremasi nak jani dong. Berarti Betara PHK orang. Bisanya cang beli nasi guling di Blahbatuh, cang Sang Suratma aja cang ngoto gini. Loh, kok di sini Ratu? Nggak ada yang di sétra sekarang gitu. Ada gitu. Bohnya mau kremasi nih. Aku nggak punya kerjaan, bro, gitu. Banyak, banyak, nggak semuanya suwung ya. Semua rencana angon cang kéné, kafe. Ya, kami apa? Hah? Wah, ami kafe. Om ya. Ah. Ayo, kuat saja, Warto. Halo, halo, sing, Warto. Ngomong saja, tuh, sing seken. Nge Calonarang, rencana jumah cang cing. Bilang iker. Iya, lapor, Ci. Tadi Bandung tuh. Sing ke Pasih, sing di Bandung. Oh, Bapak. Ah, wah, wah, wah. Ya. Ya, asik pula ini lah ini ya. Iya. Coba, wah, sama anjing. Iya. Sing ngoyong. Kan tadi Bang Ci. Ih, ada toko itu di beli akuan. Wah, iya, ini, ini. Oh, oh, aja. Lengsot udah saya mau tanya, anu. Ida Betara Cungis sing tanjen. Lén munyin. Iya. Wah, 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 wah. Dedak tengahnya. Si nak bogayan gamelan. Bola latihan uling 4 bulan nih latihan. Kuda, kuda, kuda gamelan. Pin dua. Pin dua. Ya, inilah menambah kita dari UA. Hah? Sek. Apa orang sih? Sek. Banyak cara tidak sentar, itu. Ya, inilah menambah kita dari UA. Kabupaten UA. Banda, Banda. Oh. Uta. Aduh, tengah. Banyak cara tidak sentar. WA na, WA na. HP baru, HP baru. Baru. Apa mereknya? iPhone. Hah? iPhone. Lu pinang pun. Sahabat lah, nyet. Yo, apa? Oh, nyet, oh, nyet. HP baru tuh. Baru. Apa mereknya? iPhone. Oh, misi ketimun apa ya? Wah, mati menjedak lah. Oh, merek baru tuh. Biasanya kan apel menjegut. Nih, timun menjegut. Memberi sambutan untuk menabuh lan penonton purwena. Banyak jarak yak santar. Nah. Anjing. Ini nak punya apa? MC. Oh. Oke. Ratu dané para titiang sareng sami cendahat kus titiang. Salah. Hah? Salah. Benar-benar baca. Om Swastiastu. Ida dané semeton sareng sami. Salah. Nah, yang jering kok aktif betul. Cek ngiris dia bungut orang berdua. Tapi ngelempat jadi. Cek nyangket cara kanji majemuh ketelun bungut. Salah ini bantingan sih, sini. Om Swastiastu. Salah! Nah, ini banting mau. Memang boleh mesti. Lanjut, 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 lanjut. Lanjut, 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 MC kan. Lo, nyepo. Oh, bahasa Bali. Cang pelih. Oh, berarti harus menyesuaikan. Iya, ini ngelah benar. Jangan cang pelih. Ci sing bisa nge-MC menyesuaikan aja. Apa mau menyesuaikan di pura nih tuh? Iya, menyesuaikan aja nih pidato nih, nih macam sambut. Ini. Ya. Ini jangan manja. Ini banyak nyamuk, mang. Harus cungi. Harus cungi. Yo. Anaknya nyanyi, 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 nyanyi. Dia benyah, benci. Dia tepuk tangan, penonton, nyok, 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 nyok. Halo tuh, ida dané para semeton titiang sareng sami sane dahat tresna sihin titiang, salanturipun sambrama wacana saking manggalaning Bondres Bolale, prayakatur ida dané para panureksa, para panodia sinareng sami ring jagat Banda. Inggih punika Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang Eko. Saya jadi nepuk meng-meng di meja-meja toko tuh. Nyak bene baterai suak kan. Bungut dia masih sepak cara bungut meng. Lah, kalau yang jang, aku meng seleng, menyung meng. Iya. Nyau. Oke, ida dané para panureksa, para panodia sareng sami sane dahat tresna sihin titiang. Salanturipun sambrama wacana saking manggalaning Bondres Bolale, sane pacang kabaktayang oleh Bapak Profesor Doktor Doktorandus I Komang Eko. Galah durusang. Beri tengah soplos. Soplos apa? Aplaus. Oh, Dul, ngono ya. Tapi kita sih. Oh, oh. Eh, ya maju, abang kalah mulu kan, Ibu. Iya. Maju, ya, abang kalah mulu kan, Ibu. Nah, nah. Majuang, Dék, majuang. Sing, sing bungut sih majuang, Dék. Ya, jejak lah nih. Oh, ini. Ini lagi, Mbok, ya. Aduh. Lah, kan ada makelada mau jadi ini, ini. Ini lagi, Mbok, ya. Inggih. Iratu inawang titiang sané banget dahat lan sutiang titiang. Sadurung tiang mabaca sambut niki, tiang ngaturang pangastungkara. Sesuatu. Terus emang ngelut nih. Dija ci ngayah ngigel nih. Mana? Swastiastu singkalné SWT. Oh, singkat. Swastiastu nyén SWT séwot baca Cina. Nggih, wawaning titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Asik. Nyos. Nah. Yang titiang hormati, Bapak Tua dan Ibu Tua, semua yang ada di Ajak liu tuh dua-dua sama. Eh, bekecot cungi. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak Tua misi, Bapak Tua, Ibu Tua, oh, misi. Misi betén baca nih, Om Santi tiga kali, Om. Tuh aja baca. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, semeton titiang sareng sami sané dahat tresna sih titiang. Wargi titiang masyarakat Banda sané mustikayang titiang. Ya. Atur parama suksma duaning ring galah sané becik puniki. Ritatkala nyanggra Ida Betara napak siti napak ring pertiwi. Lamakané sangkaning pasuécan Ida Betara, iraga sareng sami ngamolihang karahayuan lan karahajengan, dirgahayu dirgayusa muastu mataksu jagat Bandané sami. Sangkaning pasuécan Idané para semeton sareng sami, rasa subakti, sagilik, saguluk, saluung-luung, sabayantaka, nyanggra puja wali ping kalih napak siti Ida Betara. Ya. Titiang saking Bondres Bolale. Ya. Rahina mangkin pacang ngaturang hadiah. Monyang. Hah? Monyang. Cen. Ya, baca, baca. Pocer. Alah! Cek benyar, ci monyar, pocer. Ya, inilah pemirsa. Tumben melihat wakil bupati Allah yang marah kali ini. Inilah. Nggih, nyuk nyemong. Nyuk nyemong. Eh, apa kena gamelan? Iya, iya. Kena gamelan, jangan. Nyos. Ini gamelan, lu kena gamelan. Oh. Cek bisik. Ya, inilah. Coba kita dari UA 4N. Apa UA? Duta. Duta. Nang manyé munyénya. Ini munyinya, matanya munyinya. Benyah, Bang. Ini apa, Ben? Yih, ya kumara minum gamel, pemirsa, Pan Sejak Merdeka di Jogja mungkin ada di sana mangkin. Ya, awak ini, Bang. Srikana sané nyarengin titiang ring frekuensi 98,98 FM Radio Gema Merdeka bersama titiang Beli Jaya Kumar. Wih, kumisné luwung saja. Badan kumis kan panggul itu. Nuwun punaning lampah sira. On, ap, ap. Apa kalau ap, ap? Apa kena yang mengending tu? Wah, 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 tabang komang. Sang Dananjaya. Widos pawas-awas sira Sang Dananjaya pinaka putraning sira Pandawa. pamarikanang wana. Kanureksa wateking para satone makejangé. Digain makenyem aja. Camat Arjuna. Ngesawang. Ngekawin salat sembahyang kala nirang sareng. Gelis wayuan sira diniaku japiaken kanang putra luwih utama kadimbang. Seger. Ngedeng-ngedeng, pejalan komang. Lan medabdab, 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 pang pancoban aturan ayah lan kirian. Oke, Nang, oke, Nang, oke, Nang. Caranya udah nih. Dung, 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 teng, dung, dung, dung. Ijo ya danyudan. Demak ke panggulnya suut. Ijo. Ajak dua ni ngudiang balik kan? Sing. Nggak, an, R. Hah? An, R. Apa? Sabat aja. Iya. Udah kasar-kasar dia bukan sabat, cekok. Sing ada gener cungi. Oh, Oke, kan dia kakas kekes tuh. Pandu su ibu nah. Apa aja? Pandu su ibu kumel sana di jelema. Aku aja mana? Oke. Ya, pangkuda sama lo semeng. Pangkuda. Pangkuda sama lo. Semeng. Manjus. Semeng angaina malam nak menjelang main, manus yang pangkat ini. Kudang jam manjus. Jam, 1 jam. Nuk. Ya. Naman jam Jumat, oh, Minggu manjus. Oh, ya. Anyut sih makan bakat. Loh. Di pangpat si manjus mas sabun jisik. Iya. Jam manus kok nak nganggo sabun, nak nganggo spesial. Sabun apa? Sabun nyit. Hah? Sabun nyit. Nyit dong, manus kan nyit. Sing, sabun nyit. Kemudian lu nyit manjus. Sing, tak sabun nyit, oh, lah ya, impal. Apa? Impal ya, oh, sabun nyinyui. Ada ben nyaman. Apa? Nyep moy. Apa? Nyep moy. Oh, ci cungi kan sing ngerti. Cang sing cungi ngerti deh. Biasa, nggak biasa. Biasa nggih. Ini mana ngomong cungi, nggak jangan biasa. Jadi biasa. Betul. Jadi sing. Ah, panci nawang. Nggih. Uling ane, panci jani. Nggih. Ija tak en sepuh. Adi bisa. Pembantan sing en. Adi bisa. Memen tahu deh, jangan. Main sepuan, men. Kayaknya ada baju tuh. Adi cara bungut sih baju. Lantang kejong. Ini. Ya, melipat tuh. Hah? Ini jadi apa? Saya melipat, nih melipat, saya ada. Nih melipat. Ken ci nyaluk. Bos, bos, bos. Iya, malah baju rumput saja. Canguk ilu, cang ruwet benci. Ada nyak cungih gitu baju cang. Baju apa cungih? Mara baju cungih, cuma kan ada yang urung kan cungih. Serius? Ah. Adi bisa sing mau banter kengken unduh. Oh, mau bilang kadang pasang. Adi kita. Memen kan sing baju banten. Adi sing. Woi, Mek. Nah, udah, Mak, Mak, ya. Mabanten, Mak. Ya, mabanten. Adi gitu. Ngoyong. Orang cang. Eh, lo, ada aja lo. Ada muspo. Yo. Adi ja konyol pengaruh ji sing mabanten. Yang korban. Main sama banten, lima kadang turun. Inggih. Aturang cang canang ajak rarapan. Ratu, mbak ada yang turun, yang aturang canang mekasar mengerarapan. Eh, nunyi, mbak ada yang turun. Betul. En. Ya kecewa, ida berang gurune cungi. Oh, enggak, tabrak nyungi ya, bener. Si banten sing dadi gitu. Cuma pelinggih, Bu. Bongkar cang onyo. Iya. Lain cang. Aduh. Eh, nak urakat ya kan, Tuan? Iya, urakat. Masa lain dia sing tadi lain pelinggih, coba boleh bidan, tuh, aduh. Benar? Ngoyong malu adi ci protes, betaran cang di sanga sing protes. Mau nak Tuhan, tuh nak sama. Ini ngoyong malu dengu, yang ci ngurusan-urusan cang, kena cang uwuk, sanga cang apa masalah? Sing ikut karena, ikut kaki nak muani menjadi bungung keluarga, ya, itu aja di bawah, eh. Tulangnya hilang sih. Iya, Jo. Lagi, Jo. Mana bungut ci sing madulang, jak kayang cang sing tulang beci. Mana cang sing penting lo jadi benar tuh, yang. Weh, jani nggak nutnya wong anak sing penting ngejak sama karo. Cuma cang calon arang sing ada jani. Iya. Buat agi cang rang ada jak barong. Ada agi, agi. Nah, cang nyumbang ungkan pilkada, be kalah kan jemak cang be. Ada. Wah, banyak nih. Kok rang do jemak sih? Mana cang nyumbang tuh. Nah, iraga kan apa demen-demenan nih sebenarnya tuh. Betara di pura, enak irang tuh. Sing. Nah, iraga kan jadi demen-demen hati tuh. Boy, ya, mat jadi bin jemak gitu. Nah, halo, san. Tuhan tidak pernah meminta apa. Cuma kitalah yang mengapa-apakan Tuhan, hanya sekedar apa-apa. Kadang ke sing jangin bunga cicungnya, biasa ibu nak, biasa masih. Mek itu, tak pasti bukan pemilik, orang dia di mau kamu main. Kenapa benar pilah gitu? Karena ya kecewa, milah muspo semana. Eh, lu ini mau memunyi. Eh, nyak, ya, ya, orang nak aja. Cang sing kengken. Mana yang cang mau kena bakti, kuburan ci cang bakti, apa masalahnya? Enggak, ya, mulai aja muspo. Kamu aja, nak, cang mau takon, ini gumi apa nih? Banda. Gumi Banda ngelah pura gumah ci dija. Ejeng. Naik pura bin melena Betara dini, jak Betara dini. Nah, melena, kan? Adi tawang naik tepuk. Cang nawang itu kan terus cungi. Mah, yo. Mah, jangan. Eh, eh. Gua langsung Betara dini pesawat begitu. Iya. Nyong, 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 nyong. Betul satu ah. Iya. Jani kan iraga dini. Benar. Ada di jagat Kediri. Nah, saja. Ngiring Ida Mpu Bradah. Benar, en. Iraga nak ada di wilayah pasraman, sing dadi ngomong awak-awak, rajin mabanten, rajin nyastra, rajin nyekar, nangkilin Ida Ratu Mpu Bradah jani, apa ya ada bungus pemargi. Benar, di pasraman. Kalau diparekan pang sing alpaka iraga. Oh, di pasraman Lemah Tulis, di Lemah Tulis, wewidangan jagat Kediri. Lah, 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 lah. Nah. Eh, oke. Eh, eh, Pak. Nah, ini bojok nih. Enggak bilang bojok, Gus. Aduh, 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 aduh. Nah, dia besu lah ya, Ci. Iya, iya, iya. Ci lah ya, sih besu gitu. Eh, seluk bungut di muka. Dicerepuk tepuk cang goblok. Sing jalan nggak bungut yang bawa. Ayo, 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 ayo. Cio. Duh, ternyata dini kipas, eh. Ijo tekan angin. Is, is, ada aja, is. Hah? Is. Apa? Is adalah. Sing itu. Ya, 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 ya. Is, is. Ya.